פיין. יעצט האלטן מיר דא דף כ ו עמוד א'. און אונז זעמיר אין די נושא פון פסילת עדות, דיינות, לאמיר גיין. so איינע פון די זאכן וואס איז געשטאנען אין די משנה איז געווען א sentence וואס אונז האבן נישט, וואס האט נישט געהאט קיין בעצם קיין שום הבנה אין די משנה. so נעכטן האבן מיר געזען אז משחק בקוביא איז פסול לעדות, מ'האט געזען צוויי מהלכים אדער אלס אסמכתא אדער וועגן אין עוסק בשביעית של עולם. און ווארט, מ'גייט אנקומען דארט. מלוה בריבית האט מען געזען ס'איז נישט נאר די מלוה ס'איז א לוה אויכעט. מפריחי יונים איז געווען צוויי מהלכים אדער איז עס א מין gambling פון יונח ליון אדער איז עס א ארעס א מין פייגל וואס כאפט אנדערע מענטשנ'ס פייגלעך. און יעצט גיימיר צו סוחרי שביעית. אין די משנה איז געשטאנען א זייער אינטערעסאנטע שורה דא, ער זאגט אזוי, אמר רבי שמעון בתחילה היו קורין אותן אוספי שביעית. אמאל פלעגט מען רופן די סוחרי שביעית אוספי שביעית. משרבו אנסים. ווען די אנסים זענען געקומען, ווער זענען זיי ווייסט קיינער נישט, חזרו לקרותן סוחרי שביעית. יעצט רופן זיי סוחרי שביעית. וואס זענען די סוחרים, וואס זענען די אוספים, וואס איז די פראבלעם? so איין זאך ווייסן אונז יא, די, אונז ווייסן מיר וואס שביעית מיינט, כ'מיין דאס איז פחות או יותר וואס אונז ווייסן מיר דא, און שביעית איז אז די תורה זאגט אז יעדע זיבעטע יאר איז אלעס הפקר מען קען גיין עסן, לאכלה, לאכלה לערנט מען אפאר זאכן, לאכלה ולא למלוגמא, איינע פון די זאכן איז אז לאכלה ולא לסחורה, אז מען טאר נישט מאכן קיין ביזנעס מיט פירות שביעית, יעצט וואס געשעהט ווען איינער גייט נעמען פירות, יא so איינער איך גיי אין פעלד, נישטא קיין refrigerators, so איך האב א משפחה ברוך השם מיט קינדער, און איך מאך א חשבון וויפיל tomatoes מען דארף א וואך, so נארמאל איז נישט דא גענוג, יעצט האב איך גענומען צופיל, וואס יעצט? איך דארף נישט אזויפיל, ס'גייט שימלען, ס'גייט נישט זיין גוט. איז די הלכה איז איך מעג גיין צו די front פון הויז און איך מעג עס פארקויפן. יעצט, איך ווער נישט מיט דעם קיין סוחר שביעית, איך האב נישט עובר געווען אויף א מצוה התורה, יעצט מ'טאר נישט פארקויפן אזוי ווי איך פארקויף עס אין א גראסערי, מ'קען עס מ'קען נישט פארקויפן אויף weight, מ'קען, ס'איז דא א וועג ווי אזוי מ'קען בהיתר פארקויפן א small amount one time פירות שביעית, דאס הייסט נישט קיין סוחר שביעית. יעצט, סוחר זיין שביעית איז זיכער א איסור, ס'איז איסור וואס חזל לערנען פון די פסוק לאכלה, און ממילא די עיקר point אין די משנה איז אז ער ווערט פסול מדרבנן ווייל איך זעה ער נישט מקפיד אויף א איסור תורה ווען ס'קומט צו געלט. איז דאס איז די זאך, דאס איז די ווארט פון א פרא, דאס וואלט געווען די פראבלעם פון א סוחר שביעית. אמר רבי שמעון בתחילה היו קורין אותן אוספי שביעית. מאי קאמר? אמר רבי יהודה הכי קאמר בתחילה היו אומרים אוספי שביעית כשרים סוחרים פסולים. meaning, יעצט, אמאל פלעגט מען זאגן אזוי, א סוחר, איינער וואס טוט ביזנעס מיט פירות שביעית, אה, ער איז א פראבלעם, ווייל ער איז סוחר מיט פירות שביעית. אבער איינער וואס איז אוסף פירות שביעית, איינער וואס collect, און ער נעמט אפשר מיט א פלאן יא צו עסן די פירות, און וואס זאל מען טון אויב ס'איז אויב דאס איז איינער איז אוסף שביעית איז נישט קיין פראבלעם, סוחר שביעית איז די פראבלעם, אבער אוסף שביעית איז נישט קיין פראבלעם. meaning די rule מאכט אסאך sense, ווייל אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, נישט יעדער וואס האט גענומען צו פיל און נאכדעם האט ער עס פארקויפט, דאס איז נישט קיין פראבלעם. און וועגן דעם אוספי שביעית איז כשרים, אפילו ער פארקויפט, אפילו ער האט גענומען מער ווי ער דארף און נאכדעם האט ער עס פארקויפט בהיתר, דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער סוחרי שביעית די ביזנעס לייט, די מענטשן וואס לכתחילה זייער פרנסה איז זיי נעמען הפקר'דיגע פירות און זיי פארקויפן עס, דאס איז א דאס איז א פראבלעם. וואס איז געשען אבער? ס'איז געקומען די סוחרים, און די סוחרים האבן געגעבן געלט פאר עניים, זיי האבן זיי געצאלט אויף די שעה צו זיין אוסף פירות שביעית. זענען געווען יעצט א גאנצע עולם פון עניים וואס האבן געארבעט פאר עשירים, וואס האבן געארבעט פאר רשעים, וואס האבן געארבעט פאר סוחרי שביעית, און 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 די עניים זענען געווען אוספי שביעית, און ממילא איז דא א חורבן, ווייל יעצט די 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 סוחרים ווייסן מען דאך איז אסור. די סוחרים'ס employees וואס זיי זענען עניים וואס זיי מאכן נישט קיין געלט דערפון, meaning מיינע זאכן זיי מאכן געלט אויף די שעה, אבער זיי פארקויפן נישט קיין פירות שביעית זיי זענען אוספי שביעית. so יעצט איז די אוספי שביעית מיט די סוחרי שביעית ביידע זענען פסול. לאמיר גיין ווייטער. לאמיר זען וואס דאס מיינט. אמר רבי יהודה הכי קאמר, בתחילה היו אומרים אוספי שביעית כשרים סוחרים פסולים, משרבו ממציאי מעות לעניים, ואזלו עניים ואספי להו ומייתי, און זיי ברענגען עס פאר די סוחרים, חזרו לומר אחד זה ואחד זה פסולים. איז דאס איז די הלכה פון די משנה. די הלכה פון די משנה וואס זאגט אז אמאל פלעגט מען זיי רופן אזוי אזוי און אזוי דאס איז די process. אמאל נאר סוחרים זענען געווען אסור, אוספים כשרים, יעצט זענען אויך אוספי שביעית פסולים. קשה מפני רחבה, עס איז א שיינע מעשה, אבער האי משרבו אנסים משרבו תגרים מיבעי ליה. אז די משנה זאגט נישט די מעשה, די משנה זאגט א אנדערע מעשה. די משנה זאגט נישט משרבו התגרים, ווען ס'איז דא צופיל סוחרים און די סוחרים האבן אויפגעשטעלט א market און זיי האבן געגעבן געלט פאר אוספים. די גמרא זאגט, די משנה זאגט א אנדערע זאך, די משנה זאגט, משרבו האנסים, ווען אנסים זענען געקומען, אנסים מיינט גוים, אנסים מיינט די government, שלעכטע מענטשן, whoever it is, איז אויב אזוי ווער זענען די אנסים? די מעשה involve ט נישט קיין אנסים. זאגט די גמרא, וועגן דעם דארף מען זאגן אנדערש. בתחילה היו אומרים ניין, לכתחילה האט מען געוואוסט אז אחד זה ואחד זה פסולים, אז סיי אוספי שביעית און סיי סוחרי שביעית ביידע זענען לכתחילה פסול. נאר וואס, משרבו אנסים מעני ארנונה, ווען די government האט געטשארדזשט taxes, property tax אפילו אויף שביעית, אז וואס, דארפסט פארשטיין אז דא דא property tax, property tax פון אזא פעלד איז צוואנציג טויזנט דאלער, צוואנציג טויזנט דאלער פאר א איד וואס האט נישט קיין ברויט צו עסן ווייל ס'איז שביעית, so נישט נאר ער שטארבט פאר הונגער און האט נישט וואס צו עסן, ער דארף געבן פאר אלע זיינע בהמות צו עסן, אלע זיינע עבדים צו עסן, ער דארף אויסהאלטן זיין גאנצע הויז שביעית ווען ער האט zero income. און next יאר by the way גייט ער אויך נישט האבן קיין income, ווייל next יאר איז שנה שמינית. נאר ער דארף נאך צאלן property tax פאר די פעלד אויך. איז דאס א חורבן. אמאל די גאווערמענט האט נישט האט פארשטאנען אז אידן ארבעטן נישט שמיטה, און מילא האבן זיי נישט געטשארדזשט קיין property tax. אבער נאכדעם וואס ס'איז דא א property tax אויף שמיטה אויך, איז רבי ינאי האט מכריז געווען אלס פיקוח נפש, האט פלעגט רבי ינאי זאגן, פקעו וזרעו בשביעית, מען זאל איינזייען אין שביעית, ווייל רבי ינאי, פיקוח נפש איז דוחה אפילו די עבירה פון שביעית, יעצט בפרט שביעית בזמן הזה, שביעית בזמן הזה איז נאר א דרבנן, ווייל שביעית איז נאר נוהג מדאורייתא, ויובל איז נוהג מן התורה. אזוי זאגט די גמרא אין גיטין, אז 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 בשתי שמיטות הקדוש מדבר, אז שמיטה, יא, בקיצור יענע גמרא דארט ל"ו, איז איז מבואר דארט אז ס'איז נישט דא קיין שמיטה, איז נישט דא קיין שמיטה, שמיטה איז קרקע וואס איז נישט דא קיין יובל, און אויב אזוי שמיטה בזמן הזה איז א דרבנן, שמיטה בזמן הזה איז דרבנן, איז דא פיקוח נפש, קען מען איינזייען אין שביעית אויך. איז אויב איינער זאגט די גמרא איז איז רבי ינאי געזאגט פקעו וזרעו בשביעית משום אנני חזרו לומר אותן כשרים סוחרים פסולים. יעצט אין אזא case וואס נעבעך ס'דא צרות ס'דא הונגער און נישט נאר ס'דא הונגער ס'דא ס'דא די taxes איז און מ'מעג שוין זיין איז אויב אזוי אוסר שביעית איז נישט קיין פראבלעם פארקערט מ'האט מתיר געווען די אוסר שביעית נאר די סוחר א מנהג אזוי פאר די תקנה פאר פאר די ס'געווען די crisis איז אוסר שביעית פסולים סוחר שביעית פסולים יעדער איינער וואס טשעפעט מיט שביעית שלא כהלכה איז פסול. אבער יעצט אז ס'איז געווען א צרה און ממילא איז געווען א עקסטערע תקנה, מ'האט מתיר געווען געוויסע, מ'האט מתיר געווען סאך ערגערע מינים, מ'האט מתיר געווען דאורייתא, סוחרי שביעית איז נישט אזוי חמור, יא אבער דא איז בחצר בחריש ובקציר תשבות איז א לאו אין די תורה אז מ'טאר נישט אקערן אין שמיטה, און רבי ינאי האט דאס מתיר געווען מפני פיקוח נפש, איז אויב אזוי איז אויב אזוי האט מען מתיר געווען אויך די, מען האט נישט מתיר געווען צו מאכן סחורה פון פירות שביעית, אבער די אוספים האט מען האט מען מתיר געווען אז זאל זיין כשר. יא. ניין, איז דאס דאס האבן חזל נישט געזען קיין שום benefit פון מיקל זיין, ווייל פארוואס פארוואס זאל מען יא מיקל זיין? אבער יענער דארף אויך נעמען, ס'איז דא טויזענט מענטשן וואס זאלן equally נעמען, די תורה האט געגעבן די פירות פאר יעדעם איינעם. פאר לאמיר גיין. זאגט די גמרא רבי חייא בר זרנוקי ורבי שמעון בר יהוצדק הוו קאזלי לעבר שנה בעסיא. איז די צוויי אמוראים רבי חייא בר זרנוקי און רבי שמעון בר יהוצדק זענען געגאנגען מעבר זיין די מעבר זיין די יאר בעסיא. יעצט איז דא די צוויי problems מיט דעם. ערשטנס מען טאר נישט מעבר זיין די יאר אין שמיטה. און צווייטנס עסיא איז אין חוץ לארץ און מען קען נישט מעבר זיין די יאר אין חוץ לארץ. תוס' תוס' רעדט ארום די ענין. תוס' האלט זענען זאגט תוס' זענען געגאנגען מחשב זיין די חשבונות ווי אזוי מעבר זיין די יאר. בקיצור ס'איז געווען א meeting פון די elite דיינים צי מען גייט מעבר זיין next יאר אדער נישט, whatever, ס'איז געווען א meeting. און יעצט פארשטייט זיך נאר די וואס מען האט גערופן צו די meetings ווי מען האט געזען פריער אין די מסכתא נישט יעדער קען קומען. ריש לקיש, די גרויסע ריש לקיש, טראכט, אה, איך זע די חברה, איך גיי מיט מיט, איך גיי מיט מיט זיי. איז פגע בי ריש לקיש, איתפל בהדיה, האט זיך צוגעטשעפעט צו זיי, אמר, אייזל איך זיי איך אויף די עבודה, איך וויל זען וויאזוי די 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 procedure גייט גייט צו. חזייה לההוא גברא, זענען מיר דורכגעגאנגען ההוא גברא, דקא כריב, וואס האט געאקערט אויף שמיטה. אמר להם, האט ריש לקיש געזאגט כהן וחורש, ער איז א כהן און א אקערט שמיטה, יעצט פארוואס איז ער א כהן? ער איז א כהן ווייל כהנים זענען חשוד אויף שביעית, די גמרא גייט באלד זאגן כהנים זענען חשוד אויף שביעית, און ממילא, ווייל קוק א שייגעץ, א שייגעץ, ער איז א כהן וחורש, meaning זיי שטייען אין די זייט, זיי walk ן אדורך, און דאס איז ריש לקיש איז comment. אמרו לו, יכול לומר, אגיסטן אני בתוכו. אפשר איז עס א גוי'ס פעלד און ער ארבעט פאר די גוי. ס'קען זיין אז און יעצט א גוי איז נישט ריכטיג מחויב. און ס'קען זיין אז א איד קען ארבעטן אין א גוי'אישע פעלד, אויף דעם איז די גאנצע היתר מכירה היינט געבויט. און ס'קען זיין אז א איד מעג ארבעטן אין א גוי'ס פעלד. און נאכאמאל, די היתר מכירה איז ממש נישט בסדר, אבער אבער. ממש אויך נישט די שמועס פאר יעצט, אבער אבער דאס איז בעצם וואס איז געבויט, מען מאכט היתר מכירה, מען פארקויפט די קרקע פאר די גוי, נאכדעם ארבעט מען פאר די גוי. על כל פנים, עס קען זיין דאס איז וואס ער זאגט, אגיסטן אני בתוכו, אז אפשר ארבעט דער איד פארן גוי און ממילא איז עס נישט אסור. אמר להן, איז ניין, finished, פיין, גיי מיר ווייטער אויפן וועג, תו חזי לההוא גברא דהוה קא צח בכרמא, זיי זעהן איינער שניידט אין די כרם, האט א כרם און ער שניידט, אנהייב פרשת בהר וואס שטייט, כרמך לא תבצור, די אלע זאכן, לא תזמור, יא, די ממש איסורי דאורייתא, אמר להם, כהן וזמר, איז א כהן און א זומר, אמר לו יכול לומר, לעקל בית הבד אני צריך, meaning אין א בית הבד דארף מען אזא netting, וואס מען מאכט פון דינע twigs, און וואס מען לייגט דארט אריין די olives, איז אפשר איז האט זיך צובראכן זיין עקל בית הבד און ער דארף די די דינע פון א vine, די דינע twigs דארף ער האבן פאר זיין netting. אמר להם, זאגסט מיך ער דארף א עקל, הלב יודע אם לעקל אם לעקלקלות, די הארץ ווייסט צו ער דארף א עקל אדער צו עס איז קרום, עקלקלות מיינט קרום, so ער punt ט אבער זיי זאגן אז דו זאגסט עקל איך זאג הלב יודע אם לעקל אם לעקלקלות. זאגט גמרא, די גמרא האקט אריין די מעשה, זאגט גמרא האי אמר לי ברישא, וואסערע זאך האבן, וועלכע מעשה איז געווען קודם? אילימא האי קמייתא די ערשטע מעשה וואס די גמרא זאגט איז געווען קודם, איז אמר לי איז איז האי קמייתא אמר לי ברישא איז הא נמי לימרו הגיסתן הינהו בתוכו meaning די ערשטע תירוץ וואס זיי האבן פארענטפערט יענעם הגיסתן הינהו בתוכו איז ארבעט פאר די גוי ארבעט פאר ביידע מעשות ווייל דו קענסט ארבעטן פאר די גוי אין די פעלד דו קענסט ארבעטן פאר די גוי אין די כרם איז אויב אזוי איז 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 מאדנע פארוואס זיי האבן געדארפט אויפקומען מיט א נייע שטיקל תורה, אלא אמר לי ברישא, וואס די meaning ס'מוז זיין די צווייטע מעשה איז געווען איז געווען איז געווען קודם. זאגט די גמרא, האקט די גמרא ווייטער אריין, והדר אמר לי הך, זאגט די גמרא מאי שנא כהן, די גמרא משום דחשיד אשביעית, כהנים זענען חשוד אויף שביעית, וויאזוי ווייס איך, דתנן, סאה תרומה שנפלה למאה סאין של שביעית, איז די הלכה איז אז דא א זאך וואס הייסט דימוע, דימוע מיינט ווען תרומה מישט זיך אויס מיט חולין. so תרומה מישט זיך אויס מיט חולין, און די הלכה איז אזוי, תרומה ווערט בטל במאה, איז אויב ס'איז אריינגעפאלן אין זיבעציג פון חולין, די הלכה איז די גאנצע זאך קען מען נישט עסן, און דארפסט פארקויפן פאר א כהן, ווייל א כהן קען עס עסן, ווייל ס'איז דא חולין און תרומה אויסגעמישט, איז די כהן, meaning, יעצט דו קענסט עס פארקויפן פאר די כהן, די תרומה, דו קענסט נישט טשארדזשן די כהן פאר די תרומה, ווייל די תרומה איז זיינס, meaning ס'באלאנגט פאר די כהנים, דו קענסט אים טשארדזשן פאר די זיבעציג, די זיבעציג האט אבער א קלענערע market value, ווייל פאר וועם קענסטו עס פארקויפן, קענסט נאר פארקויפן פאר כהנים, right? so ס'איז א עפעס וואס דו קענסט נאר פארקויפן פאר זעקס מענטשן אין די גאנצע society, קאסט ווייניגער. איז וועגן דעם איז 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 דאס איז נישט זעקס, ס'איז 10% אבער איז פיין. איז דאס הייסט דימוע איז ווען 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 דאס געשעט שמיטה קען מען עס נישט פארקויפן, איז דארפסטו עס אוועקווארפן. איז דאס פרעגט די גמרא, יעצט ווען עס פאלט אריין אין הונדערט by the way קען עס אזוי עסן, ווייל ס'איז בטל און עס איז בטל איז בסדר. די גמרא, סאה תרומה שנפלה למאה סאין של שביעית, אה, איז דאס א תעלה, איז דאס איז עולה, עולה מיינט אז ס'איז כשר, ס'ווערט כשר, ווייל ס'איז בטל במאה, און איך מעג, און אפילו א זר מעג עס עסן. פחות מכאן, אבער אויב עס איז געפאלן אין זיבעציג, לאמיר זאגן ירקב ווערט ער דארף עס שימלען. והוינן בה, אמאי ירקב, אם קרענען די קוים מיט די תרומה, אזוי ווי וואס איז אנדערש שמיטה ווי א נארמאלע יאר? אזוי ווי א נארמאלע יאר קען איך נעמען די פירות די דימוע, און איך קען עס פארקויפן פאר א כהן, בדמי חוץ מדמי תרומה שבו, איז אויב אזוי דא אויך, דא דא שביעית פירות, שביעית פירות איז מותר פאר די גאנצע וועלט, דא דא אסור חולין, אסור תרומה I'm sorry, און פארקויף עס פאר כהן, meaning פארקויף די, מען מעג דיך פארקויפן פירות שמיטה, אין די front yard, נישט ביי די weeds, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט אז דא א כשר אופן ווי צו פארקויפן פירות שמיטה, איז אויב אזוי זאל מען מאכן די גאנצע זאך פאר א כהן. חוץ מזה איז ואמר ר' חייא די אילוז אז מיר איז נחשד די כהנים השביעית. איז כהנים זענען חשוד אז זיי זענען נישט מקפיד אויף הלכות שביעית, און וועגן דעם גייט דער כהן, די הלכה ביי שביעית איז אז ווען ס'קומט זמן הביעור, ווען כלה לחיים מן השדה, meaning ווען ס'איז שוין נישט דא אין די פעלד, אין די wild איז שוין נישט דא דעם מין פירות, דארף איך עס ארויסנעמען פון היים. איך דארף עס ארויסנעמען איך דארף עס מפקיר זיין. ווייל איך מעג נאר ארייננעמען ביי מיך אינדערהיים דאס וואס די חיה האט ביי זיך אין פעלד. איז אויב אזוי איז יא דאס איז אנהייב מקום שנהגו רעדט מען וועגן דעם. איז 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 אויב אזוי איז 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 זייער שיין. איז איז זאגט די גמ' אה איז איז וואס זע איך פון דעם? פון דעם אז איך זע אז אויב שמיטה מישט זיך אויס אסור חולין אין ווייניגער ווי הונדערט אז איך טאר עס נישט פארקויפן פאר כהן איך דארף ארויסווארפן די גאנצע זאך אין garbage איז ווייל איך trust נישט א כהן גייט עס ארויסווארפן בזמן הביעור פארוואס נישט זאגט רשי ווייל א כהן איז צוגעוואוינט צו עסן קודש, ער עסט קודש, ער עסט, ער עסט קדשים, ער עסט תרומה, ער איז צוגעוואוינט אז אז ער קען עסן זאכן וואס כלל וואס כלל ישראל עסט בעסער פון יעדעם איינעם, איז אויב אזוי בין איך חושד דער כהן אז ווען ס'קומט צו פירות שביעית וואס האט א קדושה, איז גייט ער נישט מקפיד זיין אויף דעם, על כל פנים וועגן דעם איז שוין דא א חשד אז ער אקערט אויף שמיטה. יעצט דא דא א גאנצע מעשה אז יעצט פאר מען גייט ענדיגן די מעשה סתם אזוי, איך עס איז מורא'דיג פאר מיך די גמרא איז זייער וויכטיגע גמרא, און וואס וואס זעהן מיר דא אין די מעשה, ריש לקיש איז נאכגעגאנגען די צוויי חברה, מיר גייען מיר גייען מעביר זיין די חודש, און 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 יא די גאנצע מעשה איז און ריש לקיש איז כאילו מקטרג אויף יעדע מענטש מען גייט אדורך, און זיי פרובירן צו פארענטפערן יעדע זאך, איז איך האב געהאט ממש א וויכוח די וואך שבת מיט איינעם וועגן דעם, ביי מיין שבת סעודה, מיין טאכטער האט פארציילט אזא מעשה, אז ס'איז געווען אמאל איינער וואס איז אדורכגעגאנגען McDonald's, און זיי האבן געזען ווי ס'זיצט א פרומע איד און זיצט נעבן דעם McDonald's. און ווי קען מען מלמד זכות, ווי קען מען דן לכף זכות זיין אזא זאך? איינער עסט ממש, ער עסט א cheeseburger אין McDonald's. בקיצור, לימים האט זיך אויסגעשטעלט אז יענער איז schizophrenic, אזא מין זאך, און ער ווייסט נישט, whatever, ער ווייסט אסאך מאל נישט ווי ער קומט און ווי ער גייט, און ממילא דאס. איך האב געטענה'ט די מעשה א קרומע מעשה. ווייל, ווייל דאס איז דאס איז א גוזמא. meaning, הוי דן את כל אדם לכף זכות מיינט נישט דאס. הוי דן את כל אדם, אזוי מיינט מען, איך זאג אלץ וואס איך מיין, יא, איך זאג נישט גארנישט מיט אז איך ווייס, איך זאג וואס איך וואס איך טראכט. הוי דן את כל אדם לכף זכות מיינט, ווען ס'איז דא עפעס questionable, דו זעסט א א מענטש טון עפעס וואס איז questionable, איז אויב דו זעסט איינער וואס טוט עפעס questionable, איז איז זיי דן לכף זכות. איז by the way סתם אזוי, איין זאך וואס איך בין נישט מסכים אנצונעמען, איז די מחשבה וואס זאגט זיי האבן נישט דן בכלל, ווייל דאס איז א שקר גמור, און נישט דא קיין איין מענטש וואס דזשאדזשט נישט אנדערע מענטשן, איינער וואס זאגט ער דזשאדזשט נישט אנדערע מענטשן איז א ליגענער, so אונז דארף מיר זיין conscious אז אונז דזשאדזשן יא, נאר אונז זאל מיר דזשאדזשן, אונז זאל מיר זען ווי אזוי מען דזשאדזשט, ווייל ס'איז דא א גאנצן style פון זאגן, וואס דזשאדזשט ער בכלל? וואס הייסט וואס איך judge ן? איך האב צוויי אויגן און איך האב א שכל, וואס איך זאל נישט judge ן וואס איך נישט judge ן? דו judge סט נישט? וואס איז מיר שטותים מיט דאס? דו קומסט אריין איך קום נישט מיט נישט נאקעט, דו זאלסט מיך נישט judge ן? וואס איז שטותים מיט דאס? אוודאי, יעדער judge ט, מענטשן judge ן, א פאקט, דו judge סט, איך judge דיר, דו judge סט מיך, איך judge דיך יעצט בשעת מען רעדט. יא, דו judge סט מיך פארוואס איך רעד אזוי, און פיין, און איך judge דיך פאר דו קוקסט מיך אזוי אן. אזוי, אונז זעמיר מענטשן, מענטשן זענען, א healthy מענטש טראכט, ער נעמט אריין information, און ער טראכט דערפון ווי אזוי ער טראכט דערפון. נאר וואס, מען דארף זען ווי אזוי מען judge ט זאכן. יעצט, ווען דו זעסט א מענטש טוט עפעס questionable, און ווען דו טוסט עפעס questionable שטייט אין די משנה אבער דאן איז געמאכט ווער עס איז יעצט, דו מוזט נישט, ס'איז א וואוילע מידה, ס'איז א וואוילע מידה דן צו זיין, ס'איז א גוטע זאך אזוי ווי יעדע זאך אין פרק אבות, ס'איז א גוטע זאך דן צו זיין מענטשן לכף זכות. דאס מיינט, ווען דו זעסט, ווען ווען דו זעסט איינער טוט עפעס וואס דו קענסט אים מכריע זיין לכף חובה, קענסט אים מכריע זיין לכף זכות, יא? איז די שאלה איז וואס דו זאלסט מכריע זיין, זאלסטו מכריע זיין לכף זכות אפילו אויב ס'איז ווייניגער reasonable. מסכים, meaning, אפילו אויב, אויב, meaning, אויב, די וועג וויאזוי די רמב ם, רבינו יונה, די ברטנורא, די תשבץ, זיי אלע לערנען די משנה די זעלבע וועג. און זיי אלע לערנען די משנה אזוי. ס'דא אזא הקדמה וואס זיי אלע זאגן. זיי זאגן אזוי. meaning, עס איז לכאורה, עס קומט אלץ פון די רמב ם. איז די רמב ם זאגט אזוי, ווען דו זעסט א א צדיק, so מ'דארף דא מחלק זיין. basically וואס די רמב ם זאגט איז, די משנה רעדט פון א בינוני וואס דו קענסט נישט. ס'איז דא דא א מענטש, איך גיי אדורך און עס איז דא א מענטש וואס איך קען נישט. און דער מענטש טוט עפעס וואס איך קען אפטייטשן אויף צוויי אופנים. איז זאגט די משנה, זאגט די תנא אין די משנה, אבער דאן איז גארנישט קיין זכות. איז ס'איז א questionable action, און די עקשאן קענסטו אפטייטשן אויף צוויי וועגן. לאמיר זאגן טאקע איין וועג איז אביסל מער רחוק. meaning לאמיר זאגן די זכות איז אביסל מער רחוק, איז בסדר, איז זיי דיין איז א איד, זיי דיין לכף זכות. ס'איז א ריכטיגע זאך, ס'איז א הייליגע זאך, זיי דיין לכף זכות. יעצט, אויב דער מענטש טוט להדיא עפעס וואס נישטא קיין כף זכות, איינער עסט חזיר, נישטא קיין כף זכות. ס'איז חזיר, איינער מחלל שבת בפרהסיא, נישטא קיין כף זכות, ער האט מחלל שבת געווען, ס'איז א עבירה, פעך. זיי מוחה, זיי נישט מוחה, טו וואס דו ווילסט, meaning, ס'איז דא א חיוב מחאה, ס'איז דא א חיוב תוכחה, ס'איז דא כל מיני דאס, אבער ווי קומט אריין כף זכות, נישטא קיין זכות דא. די עקשן האט inherent, יעצט א צדיק איז אביסל אנדערש, אויב דו זעסט א צדיק עובר זיין א עבירה, איז דא, די כף זכות ביי א צדיק איז automatically גרעסער, ווייל ער איז א established צדיק, דא רעדט מען פון איינער וואס אונז קען מען נישט, דו גייסט אדורך זעסט איינער עסט McDonald's, זעסט איינער עסט McDonald's איז א שייגעץ, finished, ער געסט McDonald's. יעצט, דו גייסט אדורך און דו זעסט הייליגע בעלזער רב זכרונו לברכה עסן אין McDonald's, פיין, דא די כף זכות automatically ווערט גרעסער, ווייל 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 ער איז א established צדיק, און by the way דארף נישט זיין עס דארף זיין איינער וואס אונז ווייסן מיר איז מדקדק במצוות, איז אויב איינער איז א established צדיק, אוי דאס איז עפעס אנדערש, ווייל ווייל דא זיין כף זכות בעצם איז גרעסער, ווייל דאס איז דא א גמרא מיט רבי אליעזר און רבי עקיבא, רבי עקיבא האט געארבעט פאר רבי אליעזר, און רבי אליעזר האט אים נישט געצאלט. יא ביום מות זכור רבי אליעזר האט אים נישט געצאלט. איז דא א גאנצע שמועס דארט אז רבי עקיבא איז נאכדעם לימים האט ער אים געצאלט און ער האט געפרעגט ווען איך האב דיך נישט געצאלט בצלאל וואס האסטו געטראכט? האט ער אים געזאגט כל מיני שטיקלעך תורה און חשבונות וואס רבי עקיבא האט געמאכט אויף אים אז ער האט נישט געהאט קיין געלט און די געלט וואס ער האט יא געהאט איז געווען פאר'משכנ'ט און whatever גאנצע חשבונות איך דענק שוין נישט די גמרא דארט ס'איז גמרא בבא מציעא מיין איך און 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 רבי אליעזר זאגט פאר רבי עקיבא דו האסט מיך דן לכף זכות געווען די אייבערשטער זאל דיך דן זיין לכף זכות דאס איז ווייל מ'ווייסט פון וועם מ'רעדט מ'רעדט פון רבי עקיבא פון רבי אליעזר דארט איז די כף זכות בעצם גרעסער. דאס וואס אונז זעמיר צוגעוואוינט צו רעדן פון דן לכף זכות, די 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 איינער McDonald's אפשר האט ער סקיצופרעניע, איז איז דאס הייסט לימוד זכות. דאס איז א הייליגע מידה. מיניג די די דאס איז וואס איך טראכט. אבער דאס איז לימוד זכות מיינט, עס איז א מידה פון צדיקים. פיין, די הייליגע בעלזער רב, יא, א טראק מיט יאלסן. ס'איז א מידה פון צדיקים, משה רבינו נאך ביי די עגל האט משה רבינו געזאגט פאר די אייבערשטער אז למה יחר אף שם רצונך און מצרים יחזקו, דו האסט ארויסגענומען מצרים נעבעך, אין מצרים האבן זיי געדינט עבודה זרה, לימוד זכות מיינט ווען איינער טוט להדיא א מעשה נבלה, ער טוט א רשעות, ער טוט א עבירה, נאר איך גיב context, איך זאג באשעפער זיי מוחל ווייל דו ווייסט וואס ער האט מיטגעמאכט אלס קינד, דו ווייסט וואס ער האט געדויערט, פיין, דאס איז לימוד זכות, א מידה פון צדיקים, וואס האט נישט מיט דן לכף זכות זיין, דן לכף זכות זיין האט מיט יעדע מענטש כלפי יעדע אנדערע מענטש. פיין, דאס איז דיינע כף זכות, ווי אזוי מ'זאל judge ן מענטשן, ווען יא ווען נישט. אבער לימוד זכות מיינט לימוד זכות איז עפעס א מדריגה פון צדיקים. דא בעצם זעט אויס די conversation. יא ווייל ריש לקיש זאגט, it is what it is. דו זעסט איינער אקערניש איז א שייגעץ, א כהן וחורש. זאגן זיי אים, זיי קומען מיט א גאנצע לימוד זכות. יעצט, זיי זענען מלמד זכות, ס'איז נישט דיינע כף זכות, ווייל די מעשה וואס ער טוט איז א עוולה. נאר, נאר זיי געבן א געוויסע, מ'קען דא הערן א געוויסע מחלוקת, און איך מיין דאס איז א ריכטיגע הגדרה. פארשטייט זיך איך מיין אזוי ווייל איך זאג עס מיין איך עס אזוי, אבער פיין. לאמיר גיין ווייטער. איז וואס געשעהט דא? וואס איז די development פון די מעשה? איז די development פון די מעשה איז אז so זיי מיט ריש לקיש קומען זיך נישט אויס, right? זיי קומען איז אמרי טרודי ידיים איז א נודניק. יא די צוויי חברה גייען דארט, ריש לקיש טשעפעט זיך אן, ריש לקיש יעדע מענטש זיי גייען אדורך האט ער וואס צו זאגן, טרודי ידיים איז א פגע, כמותו לעשות זענען קומען דארט צו די meeting וואס זיי גייען האבן, סליקו לאיגרא זענען ארויף צו די בוידעם דארט ווי די meeting איז געווען, שלפו לדרגא מתותא זיי האבן אוועק גענומען די steps אזוי ריש לקיש איז נישט קענט נאכגיין. מורא'דיג clutch move. איז אזוי איז אתו לקמיה דרבי יוחנן איז קומען צו רבי יוחנן איז ריש לקיש איז געווען זייער נישט happy ריש לקיש גייט צו רבי יוחנן אמר ליה. איז מורא'דיג. נאר מ'דארף דא אביסל אריינגיין דא אין די צימער. סאו ריש לקיש, זיין שוואגער, זיין חבר, זיין יא זיין ברודער ממש כנפשו, ווי מעשה אין בא מציעא, ריש לקיש קומט, ער קומט זיך אויסרעדן צו רבי יוחנן. און ער האט א גאנצע קאנווערסעישאן, ס'איז מורא'דיג צו זען די relationship. ווייל ריש לקיש גייט האבן א גאנצע conversation מיט זיך אליינס. so ריש לקיש זאגט אזוי, בני אדם, ער קומט אריין, און ער זאגט, ער פרעגט פאר רבי יוחנן, בני אדם החשודים על השביעית, כשרים לעבר שנה, און דיינים וואס ארבעטן אויף, וואס זענען חשוד זיי זיי ארבעטן אויף שמיטה, זיי מעגן מעבר זיין די יאר? הדר אמר, נאכדעם זאגט ריש לקיש, ריש לקיש טראכט אויך, זאגט ער אזוי, לא קשיא לי מידי, לא קשיא, מידי דבר שלא שראה בקר, ורבנן נחש בני סמך. אונז האבן געהאט אן מסכתא אז די רבנן האבן זיך אונטערגעהערט ווי דריי רועי בקר רעדן איינער צום צווייטן אז מען דארף קוקן אויף די אקס וואלגערט זיך אין די שניי אדער נישט וואלגערט זיך אין די שניי, און based אויף דעם גייט מען מעבר זיין די יאר, איז ריש לקיש זאגט, בני אדם חשודין על שביעית קען מעבר זיין די יאר? דאן זאגט ער, די אמת איז יא, זיי קענען יא, פארוואס? ווייל איך זע אז די רבנן האבן זיך פארלאזט אויף שלשה רועי בקר, okay, און נאכדעם זאגט ער ניין, לא דמי, התם הא דאמרי רבנן ועברוה לההיא שעתא, הכא קשי רשעים וקשי רשעים מיני מיני מיני, זאגט ריש לקיש צו זיך, ניין, ס'איז נישט קיין צושטעל, פארוואס? ווייל דארט, ווער האט מעבר געווען די יאר צום סוף? די שלשה רועי בקר? ניין! די רבנן האבן געהערט ווי שלשה רועי בקר רעדן איינער מיטן צווייטן און זיי האבן יענץ גענוצט מעבר זיין די יאר. איז אויב אזוי וואס האט מעבר געווען די יאר? די רבנן. און דא איז דא א קשי רשעים, קשי רשעים מיינט א conspiracy פון רשעים, א קשי רשעים, קשי רשעים אינו מן המנין, א קשי רשעים doesn't count, meaning איין רשע מיט נאך א רשע מיט הונדערט רשעים, וויפיל רשעים זאלן עס זיין, קענסטו האבן א מיליאן רשעים זענען אלע רשעים קשי רשעים אינו מן המנין. און ממילא זאגט ריש לקיש אז דו קענסט דאס נישט שיסן אז דא, ווייל דארט איז געווען ערליכע רבנים וואס האבן געהערט רועי בקר, דא איז די actual רועי בקר, די קשי רשעים, זיי זענען מעבר די יאר, און ממילא איז א צרה זי א בארג. יעצט ריש לקיש, רבי יוחנן, obviously, איז שטיל די גאנצע צייט, אין אזא conversation רעדט מען קיינמאל נישט אריין, לאז אים אדורך טון די גאנצע זאך בינו לבין עצמו, אבער ווען רבי יוחנן געהערט ווי ער רופט די צדיקים, ער רופט די אמוראים, קשי רשעים, האט רבי יוחנן געזאגט, אה, עד כאן, אמר רבי יוחנן דא עקא, דאס איז שוין א פראבלעם. יעצט איך מיין דא עקא, איז דא א מחלוקת רש"י און די רמ"א וויאזוי מען לערנט דא עקא. און איך מיין אז רבי יוחנן האט דווקא געזאגט די ווערטער אזוי ווייל ער האט געמיינט ביידע. meaning דא עקא מיינט דאס איז א פראבלעם. צרה איז אזוי, דאס איז א צרה. יעצט וואס מיינט דאס א צרה? so מצד אחד מיינט עס א צרה, אויב אויב meaning ריש לקיש האט דארט געקענט הערן, אה קשי רשעים, זיי זענען מעבר די יאר, שרעקליך, ס'איז א גרויסע פראבלעם. אבער מצד שני רבי יוחנן מיינט צו זאגן, עד כאן, דו ווילסט דאך קשי רשעים, דו רופסט דו רופסט זיי רשעים? דאס איז שוין א פראבלעם. יא meaning, כ'מיין ביידע פשטים איז beautiful, ווייל ביידע פשטים מיין איך זענען אמת בו בזמן, ס'איז א double entendre. כי אתו לקמיה דרבי יוחנן. יעצט זענען זיי צוריק געקומען צו רבי יוחנן, אמרי ליה קרי לן רועי בקר ולמה לן מאי מידי. וואס הייסט, די ס'איז אמת אז ריש לקיש האט אונז גערופן א רועה בקר פארן רעבן און דער רבי האט גארנישט געזאגט? אמר להו ואי קרי לכו רועי צאן מאי אמינא ליה. און ווען ער זאגט ווען אז ענק זענען א רועה צאן, רועי צאן זענען פסול לעדות, רועה בקר לאו דווקא, רועה צאן, און וואס וואלסטו געטון דעמאלטס? בקיצור וואס דו ווילסט איך זאל אריינגיין יעצט negotiations מיט אים, דו ווייסט אז ענק האבן אים אויפגערעגט און finished, whatever, בקיצור. יעצט איך האב געזען א beautiful צל"ח, איז די צל"ח זאגט דא א געוואלדיגע זאך, די צל"ח זאגט, וואס איז די conversation? זאגט ער אז אז ממש א מורא'דיגע שיינע זאך. און וואס איז ריש לקיש? ריש לקיש מאכט זיי רשעים? וואס וואס איז מין מעשה דאס? דו ווילסט ביסט אויפגערעגט אויף אויף מענטשן איז רשעים און דאס. זאגט די צל"ח, הערטס א gorgeous צל"ח, ווייל כ'מיין עס איז זייער נוגע. ער זאגט אז ס'איז דא אזוי, ס'איז דא א פסוק, ער זאגט בעצם וואס איז די גאנצע זאך צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש, צווישן ריש לקיש מיט די חברה? זיי זענען אים כאילו דן לכף זכות, יא, יש לעיין וואס די צל"ח נעמט דא א דיין אין די פריערדיגע נושא, און ווייל לימוד זכות איז זיכער, so זיי איז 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 זיי זענען וואס גייט דא פאר? זאגט ער אז דא א פסוק וואס שטייט, וואס שטייט אין פסוק? מצדיק רשע ומרשיע צדיק תועבת השם גם שניים, אז איינער וואס איז מצדיק א רשע, meaning איינער וואס איז מצדיק א רשע, אדער איינער וואס איז מרשיע א צדיק תועבת השם גם שניים, פרעגט ער פארוואס? א מצדיק א רשע איז מלמד זכות, א א א מרשיע צדיק, מרשיע צדיק, בסדר, ער קוקט אן די וועלט wrong, פארוואס האט אבא שם גם שניים? זאגט ער ניין, ביסט גערעכט, ווען איינער איז אמאל, עס איז דא א מענטש וואס איז מצדיק א רשע, פיין דאס איז א מידה בארדיטשובער רב, עס איז דא א מענטש וואס איז מרשיע א צדיק, פיין איז א שלעכטע קוקער, אבער וואס איז א מענטש וואס רשעים איז ער מצדיק און צדיקים איז פארקערט, אזא מענטש איז א תועבה, אזא מענטש איז א מנוול, איינער וואס אויף צדיקים זעט ער שלעכטס און אויף רשעים זעט ער גוטס, דאס איז דאס איז א תועבה, דער מענטש איז א עקלדיגער מענטש, ווייל דו ביסט דו ביסט דו ביסט א תועבה, יא? meaning ווי קומט עס צו דיר? זאגט ריש לקיש, ווען מען איז אדורך געגאנגען דארט יענע מענטש האט געאקערט האבן זיי געהאט אלע מיני נמצחות, אבער ווען איך ווען איך ווען I call them out ווייל איך האלט אז איך האב א דין און whatever און מחאה און דאס, איז אויף מיך האבן זיי טענות, מיך נעמען זיי אוועק די לייטער, זענען מרשיע צדיק, זיי זענען א תועבה, זיי זענען רשעים, און דאס איז די דאס איז א gorgeous זאך, דאס איז א ממש א beautiful זאך. פיין, לאמיר גיין, אונז האמיר, אונז גיימיר ענדיגן ביז די end פון די בלאט, לאמיר גיין. די גמרא אזוי, אונז גיימיר יעצט אריין אביסל אגדתא, די גמרא זאגט אז מאי קשי רשעים, וואס איז דאס א קשי רשעים? איז די גמרא ברענגט א מעשה פון חזקיהו המלך, חזקיהו המלך האט געהאט מיט חזקיהו, אונז האבן נאך צוואנציג מינוט, ביז fifty five, איז חזקיהו המלך האט געהאט, די שיעור האט זיך אנגעהויבן ten, איז חזקיהו המלך איז געווען אזוי, די פסוק פארציילט אז סנחריב איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, און מיט 185 טויזנט סאלדאטן, און ס'איז געווען צרות צרורות, יא מיני, קענסט דיך פארשטעלן, 185 טויזנט סאלדאטן אינדרויסן פון ירושלים, ער האט איבערגענומען גאנץ ירושלים, האט שוין געשיקט עשרת השבטים אין גלות, מען גייט אנקומען באלד די נביאים און מאריך זיין דארט, איך קען נאכנישט זאגן עיין שם ווייל ס'עקזיסט נאכנישט, אבער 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 אם ירצה השם די נעקסטע צוויי דריי וואכן וועט מען אנקומען דארט. איז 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 סנחריב איז אן איז דאס איז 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 זייער אינטערעסאנט, סנחריב האט געהאט psychological warfare, מורא'דיג אינטערעסאנט וויאזוי ער האט געפירט די מלחמה, און למעשה וואס איז געשען איז אז ס'איז געווען איינער וואס האט געהייסן שבנא הסופר, שבנא הסופר איז געווען basically די chief of staff פון די בית המקדש, און ער און ער איז געווען, מען זעט אז ער איז געווארן מורא'דיג affected ביי די psychological warfare פון סנחריב. סנחריב'ס מענטש רב שקי איז געשטאנען מיין איך פאר הזיתים, און איז געשטאנען מיט א גרויסע megaphone און ער האט געשריגן כל מיני קללות אויף לשון קודש. בקיצור, מען דארף מען דארף לערנען, מען גייט אנקומען דארט, מען וועט מאריך זיין דארט. על כל פנים, וואס איז יא אינטערסאנט איז אז דא דא א גאנצע גמרא, וואס ווען דו לערנסט מלכים, ס'איז זייער אינטערסאנט, נעכטן ביי די שיעור נביא, האבן מיר געלערנט א מעשה פון יואש, און מ'האט געזען אז ס'איז דא אמאל אין נביא וואס די נביא זאגט גארנישט, meaning די מעשה אין נביא שטייט נישט קיין סאך, אבער אין דברי הימים למשל איז דא context, און ווען נישט דברי הימים וואלט מען קיינמאל נישט געוואוסט די מעשה, יא נעכטן האט מען געזען מלכים ב' פרק י"ב איז ממש א perfect דוגמא פאר דעם, ס'איז דא א גאנצע מעשה וואס שטייט נישט אין די נביא אבער מען פילט אז it's missing, דא איז די זעלבע מעשה, דא שבנא הסופר איז א וואוילער מענטש אין ספר מלכים, ס'איז גארנישט דא wrong מיט אים, אבער ישעיה, ישעיה די נביא אין צייטן פון חזקיהו המלך, איז ישעיה הנביא ווען ער רעדט פון שבנא הסופר איז עפעס א מאדנע נביאה, ער רעדט, ער האקט אויף אים, ער שעלט אים אן מיט קללות נמרצות, עס איז נישט קלאר פארוואס, איז די גמרא דא גיבט יענע context, so basically וואס די גמרא פארציילט איז אז בשעת סנחריב האט געמאכט זיין psychological warfare, שבנא הסופר האט געכאפט א קדחת, און ער האט נישט געוואוסט צו טון, און ער האט געוואלט בעצם מאכן שלום מיט סנחריב, איז סנחריב געווען א world power דעמאלטס, ער געהאט געטרעפט סנחריב וואס האט survived די ווענט פון סנחריב'ס פאלאץ, ווי ער שרייבט דארט אריין זאגט ער איך האב געטרעפט חזקיהו המלך, דאס איז היינט דא אין British Museum, קענסט ליינען. און ער זאגט, כ'האב אים געטרעפט ווי א פייגל אין א cage. איז ממש, ווייל האט אים אין ירושלים, meaning ער האט ארומגענומען ירושלים איז געווען צרות. איז זאג מיר אזוי, מען רעדט דא וועגן די קאנצעפט פון א קשר רשעים, פון א conspiracy פון רשעים. מאי קשר רשעים שבנא הוה דריש בתליסר רבתא. ער האט געהאט דרייצן טויזנט תלמידים. חזקיהו הוה דריש בחדסר רבתא. און חזקיהו האט געהאט 11,000, so basically שבנא איז נאך גרעסער, כי אתא סנחריב וצר עליה דירושלים, כתב שבנא פיתקא, האט שבנא געשיקט א בריוו פאר סנחריב, שדא בגירא האט עס ארויף געלייגט אויף, ער האט עס געשאסן מיט א פייל, basically ער האט עס געשיקט צו די enemy, עס איז געשטאנען אזוי, שבנא וסייעתו השלימו, חזקיהו וסייעתו לא השלימו, זאלסט וויסן אז אין דא דא האב איך א ריזיגע army basically וואס נעמט דיין זייט, so basically יעצט איז עס it's between me and חזקיהו, און איך האב אפילו מער מענטשן, יא? so שאול איז ער האט גענומען שנאמר כי הנה הרשעים, די רשעים דאס איז שבנא ידרכון קשת כוננו חצם על יתר. so זיי זיי יא איז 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 זיי איז פיין איז דאס איז די רשעים וואס האבן געווארפן די קשת דאס פיין איז הוה קא מסתפי חזקיהו so חזקיהו האט מורא געהאט אמר דילמא חס ושלום נייטרא דקודשא בריך הוא בתר רובא אפשר די אייבערשטער נעמט די רוב יא שבנא האט דאך מער 13,000 האט 11,000 איז אויב אזוי די אייבערשטער פסק'נט מיט די רוב כיוון דרובא מימסרא אינהו נמי מימסרא איז אויב אזוי איז איז דא דא א פראבלעם איז וואס דארף מען טון? בא נביא ואמר לו לא תאמרו קשר לכל אשר יאמר העם הזה קשר. כלומר, meaning, זאג נישט א קשר פאר יעדע זאך וואס די פאלק דא זאגט קשר, קשר איז א conspiracy. פארוואס? כלומר קשר רשעים, דאס איז א קשר רשעים, וקשר רשעים אינו מן המינים, די אייבערשטער גייט נישט בתר רוב אייביג, אויב ס'איז דא א רוב, אויב ס'איז דא א conspiracy פון די רוב, אויב די majority זענען רשעים, און די אייבערשטער פסק'נט נישט ברוב, און ממילא דו דארפסט נישט מורא האבן אז די אייבערשטער גייט פסק'נען ווי די רשעים. הלך לחצוב לו איז געגאנגען יעצט שבנא האט זיך געמאכט א קבר בקברי בית דוד, ער האט געהאלטן ער גייט זיין דא די נעקסטע מלך, סנחריב גייט אריינקומען, ער גייט ווערן דא די נעקסטע מלך, ער גייט איבערנעמען חזקיהו, און ממילא גייט ער זיך שוין מאכן א קבר, איז ער געגאנגען זיך חוצב זיין א קבר, וואס ובא נביא ואמר לו מה לך ומי לך פה כי חצבת לך פה קבר, ווער האט דיך ווער האט דיך דא גערופן, וואס זוכסטו דא, די והנה השם מטללך טלטלה גובה, די גייט די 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 מ'גייט דיך דא ווארפן דא, אמר רב טלטולא דגברא קשה מדאיתא by the way פון דא זעט מען, מטלטולא גובה זעט מען אז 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 פאר א מאן איז שווערער וואס איז די טלטולא דגברא גובה מדאיתא? וואס הייסט ס'איז שווערער פאר א מאן? דאס איז נאכן מיתה אדער פארן מיתה? פיין, איך בין נישט זיכער. פיין. איז על כל פנים ס'איז שווערער פאר א מאן ווי א פרוי. וואס? אה, so דאס איז נאך מען שטארבט, איז די גלגולים וואס די מי וואס די מת דרייט זיך דאס איז ערגער פאר א מאן ווי א פרוי דאס זעט מען דא פון די גאר פיין ואתך אותו אמר רבי יוסף בן חנינא מלמד שפרח בצרעת איז געווארן א מצורע די די ווי הייסט די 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 שבנה כתיב הכא ואתך אותו וכתיב שם אסף מיעטה צנף יצנביך צנפו כדר על ארץ רחבת ידיים תנא הוא ביקש קלון בית אדוניו. meaning מ'גייט דיך יצנוף יצנפך יצנפה כדיר, מ'גייט דיך ארום נעמען זוי ווי א א א כדור אפשר, meaning די soldiers פון די אנדערע זייט גייט דיך ארום נעמען פון אלע זייטן און מ'גייט דיך אוועק ווארפן אין גלות. פיין. איז דאס איז וואס די נביא דארט באגעגנט אים. תנא הוא ביקש קלון בית אדוניו לפיכך נהפך כבודו לקלון. איז ער האט געזוכט קלון בית אדוניו און וועגן דעם האט ער געוואלט join ען די enemy, און וועגן דעם איז פארקערט איז נהפך כבודו לקלון, אז וואס כי הוה נפיק איז כי הוה נפיק ווען איז ער ארויסגעגאנגען פון די חומה צו join ען די enemy מיט זיין גאנצע עולם האט געהאט דרייצן טויזנט מענטשן, אתא גבריאל, אחדיה לדשא באפי משרייתא, איז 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 ער האט די גבריאל האט צוגעמאכט די טיר אז די army פון שבנה זאלן, די טיר איז געווען צוגעמאכט, so ער איז געווען stuck אינדערויסן פון שטאט אליין, אן קיינעם. אמר לה, אמרי ליה, פרעגט אים זכריה משרתך, ווי דיין ווי דיין האסט מיך געזאגט דו קומסט מיט די גאנצע עולם, ווי זענען זיי? אמר הדרי בי, זיי האבן צוריק געצויגן. אמרי ליה, אם כן הוכיחו מחייכת בנו, מען מאכט זיך חוזק פון אונז. נקבוהו בעקבא, מען האט אים געלעכערט זיין זיין heel, ותלוהו, מען האט אים דארט אריינגעלייגט א שטריק, מען האט צוגעבינדן צו א פערד, ותלוהו בסנדל והיו מגררין אותו על הקוצים ועל הברקנים, מען האט אים ארום געשלעפט די קוצים און ברקנים און thorns מיט אלעס, און ער איז געשטארבן. אמר רבי אמר רבי אלעזר שבנה בעל הנאה היה, ער איז געווען א בעל תאווה, כתיב הכא לך בא אל הסוכן הזה, ס'שטייט, די נביא זאגט לך בא אל הסוכן הזה אל שבנה, די נביא רופט אים אן א סוכן, א סוכן מיינט איינער וואס איז אין טשארדזש פון די אוצרות, אבער למעשה די גמרא דרש'נט וואס מיינט סוכן, וכתיב התם ותהי לו סוכנת, אז אז זי, אבישג השונמית איז געווען א סוכנת, איז איז ממילא דרש'נט מען אז ס'האט מיט תאווה מיט יא. כי השתות יהרסון צדיק מה פעל, אזוי זאגט דארט, איז מען גייט דאס דרש'נען אויף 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 שבנה, איז כי השתות יהרסון, אז די שתות מיינט בעצם די יסודות, איז גייען חרוב ווערן, צדיק מה פעל, די צדיק וואס האט ער אויפגעטון? רבי יהודה ברבי עינא חד אמר אלו חזקיהו וסייעתו, איז די שתות גייט ארויף חזקיהו וסייעתו, זיי ווערן חרוב, און צדיק מה פעל, איז וואס כאילו וואס טוט די אייבערשטער דערצו? וחד אמר אלו בית המקדש, אז די בית המקדש איז די שתות, יהרס צדיק מה פעל, וואס טוט די אייבערשטער וועגן דעם? ואילו אמר אלו מחשבותיו של אותו רשע, דאס די שתות זענען די מחשבות פון אותו רשע, און און ס'מיינט אזוי, אויב די שתות ווערן נישט חרוב, אינן נהרסות צדיק מה פעל, וואס האט צדיק וואס האט חזקיהו אויפגעטון? די גמרא דרש'נט וויאזוי מ'ווייסט, בשלמא דמאן דאמר אלו מחשבותיו של אותו רשע, היינו דכתיב כי השתות יהרסון. פארוואס? ווייל שתות קען מיינען מחשבות, איז ממילא פארוואס? ווייל דא אנדערע פסוקים וואס וואס זעהן רשי, ווי איז די ווי איז די רשי אויף דעם? יא, לא שת ליבו גם לזאת זאגט רשי, איז ממילא שתות יהרסון קען מיינען אין מחשבות, איז אויב אזוי שטימט די פסוק זייער גוט, שתות יהרסון מיינט אויב די עצה פון שבנה ווערט נישט חרוב, איז צדיק מה פעל, איז וואס קען חזקיהו אויפטון, איז דאס מאכט sense. למדנו בית המקדש נמי דתנן, פארוואס זאל בית המקדש הייסן שתות, פארוואס זאל עס הייסן די יסודות, ווייל אבן היתה שמה מות נביאים הראשונים ושתיותיה נקראת און די אבן שתיה, און ממילא און איז אויב די בית המקדש וואס הייסט די אבן שתיה וואס איז די יסוד פון די גאנצע וועלט, איז ווערט חרוב איז צדיק מה פעל, איז וואס טוט די אייבערשטער וועגן דעם, אלא מאן דמחזקיה וסייעתו אשכנז איז צדיק שתות, פארוואס זאל א צדיק הייסן שתות, מיט וואס איז א צדיק א יסוד, דכתיב כי לה' צדקי הארץ וישת עליהם תבל, אז די צדיק איז די יסוד העולם, די צדיק איז אויף דעם שטייט די גאנצע וועלט, וישת עליהם תבל, די אייבערשטער שטעלט אוועק די וועלט אויף די צדיק, איז ממילא כי השתות יהרסון אויב חזקיהו ווערט גייט געהארגעט ווערן איז צדיק מה פעל. בעצם קען מען זאגן אז צדיק מה פעל גייט ארויף גיין אויף וואס די אייבערשטער האט אויפגעטון מיט די גאנצע וועלט, אויב ס'איז נישטא קיין צדיקים איז וואס די אייבערשטער וישת עליהם תבל, וואס די אייבערשטער האט אויפגעטון מיט די גאנצע וועלט, די גאנצע וועלט איז דאך די תכלית פון א צדיק. ואיבעית אימא מהכא הפליא עצה הגדיל תושיה, אז עס איז הפליא עצה הגדיל תושיה, תושיה מיינט תורה, און ממילא תושיה מיינט אויכעט שתות, שתות תושיה, אז שתות איז נישט מלשון יסוד, ס'איז מלשון עצה און די תורה איז תושיה, און וועגן דעם ס'גייט ארויף אויף די תורה. איז אמר רבי חנן למה נקרא שמה תושיה, פארוואס הייסט די תורה תושיה, מפני שמתיש כח של אדם, ווייל ס'מוטשעט אויס א מענטש. און פארוואס מוטשעט אויס א מענטש, ווייל א מענטש dedicate זיין גאנצע לעבן פאר תורה, זיין גאנצע הארץ, זיין גאנצע קאפ פאר תורה, און ער נעמט ארויס זיין energy פון any אנדערע area אין life, איז automatically ווערט ער אפגעשוואכט, ווייל ער invest אלע זיין energy אין איין specific area, און ממילא וואס דאס טוט, דאס מאכט די גאנצע רעסט פון די מענטש חרוב. דבר אחר תושיה שניתנה בחשאי מפני השטן, דבר אחר תושיה דברים של תוהו שהעולם משתנה עליהם, די תורה איז סתם ווערטער, סתם. בראשית ברא אלקים, ס'איז סתם ווערטער אין די וועלט אריין, אבער די גאנצע וועלט שטייט אויף דעם און וועגן דעם הייסט די תורה תושיע, און whatever reason די תורה הייסט תושיע אבער איז מלשון דאס הייסט עס שעתות, און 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 וועגן דעם א צדיק א תלמיד חכם וואס ער איז וואס ער לערנט תורה די גאנצע א גאנץ לעבן איז איז דאס מיינט שעתות יהרסן, פיין זאגט די גמרא ווייטער. אמר עולא מחשבה מועלת אפילו לדברי תורה, מען רעדט שוין פון מחשבה, איז א מחשבה ווען איינער איז busy טראכטן פון דאגות פון געלט פון כל מיני זאכן, איז דאס העלפט, אפילו נאר א מחשבה, דאס העלפט אז א מענטש זאל פארגעסן זיין לערנען, שנאמר, מפר מחשבות ערומים ולא תעשינה ידים תושיה, אז אויב איינער האט מחשבות ערומים, איז דעמאלטס עלן זיינע הענט וועט ער נישט קענען מצליח זיין מיט תושיה, און תושיה איז דאך תורה, אמר רבה מעסיקין לשמה ומלא תורה לשמה אינה מועלת, דעמאלטס איז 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 אויב איינער לערנט באמת לשמה און ער גיבט אוועק זיין נשמה פאר תורה, און ער באמת לערנט לשמה איז שנאמר רבות מחשבות בלב איש אשר יסכים, איז עצה שיש בדבר השם יתקם לעולם. איז אין אזא case איז עט אים נישט קאלע מאכן די מחשבה וואס ער, די מחשבות פון פרנסה אדער אנדערע דאגות וואס ער האט, איז אפילו ער האט אנדערע דאגות, און נארמאל ווען איינער האט אנדערע דאגות איז בעצם האלט זיך נישט ביי אים קיין תורה, אזוי ווי די גמרא זאגט לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן, ווייל ער טראכט נישט פון פרנסה, ווייל מען קען נישט טראכטן פון צוויי זאכן אויף איינמאל. איז אויב דו invest דיין מחשבות ווי אזוי דו גייסט מאכן דיין דאלער מארגן, איז בעצם וועסטו נישט קענען לערנען, נישט נאר נישט קענען לערנען, פארגעסן דיין לערנען. אבער אויב איינער לערנט באמת תורה לשמה מיט און ער געבט זיך ריכטיג אוועק פאר תורה, איז דעמאלטס אפילו ער האט דאגות אין פרנסה וועט עס אים נישט שאטן. אמר רבי יהודה, אימתי, ווען איז א מסחר בקיווי פסול לעדות? אמר רבי, איז זאגט, איז האט מען געזען אין די משנה, די תנא קמא זאגט מסחר בקיווי איז פסול לעדות across the board, כאילו רבי יהודה איז מפרש, מען האט געזען אימתי מיינט אייביג לפרש, רבי יהודה איז מפרש אז א מסחר בקיווי איז נאר פסול לעדות ווען ער האט נישט קיין אנדערע דזשאב, ווייל דעמאלטס איז אינו עושה בשובו של עולם, אויב אויב ער האט א אנדערע דזשאב איז דעמאלטס ער כשר לעדות. אמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר הלכה כרבי יהודה אז א מסחר בקיווי איז נאר פסול לעדות אין אזא case. ואמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר כולן צריכין הכרזה, אלע פסולי דרבנן, אונזער משנה רעדט פון פסולי דרבנן, יעדער איינער וואס איז פסול לעדות מדרבנן איז נישט פסול ווילאנג בית דין האט געזאגט פלוני אלמוני איז א מסחר בקיווי איז פסול לעדות, אפילו איינער איז א מסחר בקיווי און ער איז איינער איז אויך בשובו של עולם איז נאכאלץ פסול לעדות, איז נאר פסול לעדות ווען בית דין האט אויסגערופן אז יענער איז פסול לעדות. יעצט זאגט די גמרא, רואה, אבער רואה פליגי בה רב אחא ורב הונא. א רואה איז א מחלוקת צו ער דארף עקסטערע הכרזה. חד אמר בעי הכרזה וחד אמר לא בעי הכרזה. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר לא בעי הכרזה. היינו דאמר רב יהודה אמר רב, סתם רואה פסול, מ'האט נעכטן געזען אין די דף אז סתם רואה פסול, איינער וואס א רואה איז פסול. זאגט מיר איך פארשטיי ווי די הלכה מיינט. פארוואס מיינט סתם רואה פסול? איינער וואס איז א רואה דארף נישט קיין הכרזה. ס'איז כאילו חזל האבן געמאכט א הכרזה אויף יעדע רואה וואס גייט זיין. אלא למאן דאמר בעי הכרזה מאי סתם רואה פסול. וואס האסטו אויפגעטון? זאגט די גמרא ניין, דבסתמא מכריזין עליה. די רגע אז מ'קומט עדים קומען און זאגן אין בית דין פלוני איז א רואה, דארף מען שוין נישט קיין עדים אז זיינע בהמות פאשען אין פרעמדע פעלדער. ווייל סתם רואה פסול, סתם רואה פסול מיינט נישט אז ער דארף נישט קיין הכרזה, ער דארף יא הכרזה, אבער בית דין established אים אלס גנב אפילו מ'ווייסט נישט ער האט גע'גנב'עט. ווייל, ווייל סתם רואה פסול. ההיא מתנה דהוה חתימי עליה תרין גזלנים. ס'איז געווען א מתנה וואס איז געחתמ'ט געווען צוויי גזלנים. סבר רב פפא בר שמואל אכשרה. אה, ס'איז א כשר'ע מתנה. פארוואס? ווייל ס'איז צוויי גזלנים. דלא פארוואס דלא הכריזינן עליה. אונז האמיר געזען אז אז מ'דארף הכרזה. אמר ליה רבא ניין! נהי דבעינן הכרזה בגזלן דרבנן בגזלן דאורייתא מי בעינן הכרזה. אונזער גאנצע משנה רעדט מען פון פון פסולי פון פסולי דרבנן. און אזוי ווי מ'האט געזען אוספי שבועות, און מ'האט געזען מסחר בקיווי, מפריחי יונים, זענען אלעס מענטשן וואס וואס טוען, יא מ'האט געזען אפילו עס קען זיין אז מ'רעדט פון גנב'נען זאכן וואס איז נאר מפני דרכי שלום, און אפילו אויך איז אונזער משנה רעדט פון פסולי עדות דרבנן, פסולי עדות דרבנן דארפן א הכרזה ווי א רואה, אזוי ווי א גבאי און א מוכס, זיי דארפן א הכרזה, אבער איינער וואס איז עובר א לאו אין די תורה אדער רשע עד, ס'איז א אפענע פסוק אין די תורה אז א גזלן איז איז פסול לעדות. זאגט די גמרא ווייטער סימן דא פיין. אמר רב נחמן אוכלי דבר אחר פסולין לעדות, איינער וואס עסט דבר אחר, דאס מיינט נישט חזיר, רש"י זאגט ס'מיינט איינער וואס נעמט צדקה פון א גוי, איינער וואס נעמט צדקה פון א גוי האט נישט קיין שום אידישע pride, האט נישט קיין pride איז א מבוזה'דיגער מענטש, א מענטש וואס איז בוזי און מבוזה האט נישט קיין קיין האט נישט קיין גארנישט, האט נישט קיין האט נישט קיין dignity, דאס איז די ווארט, אזוי ווי מ'האט נעכטן געזען איינער איינער וואס איז נישט עוסק בשיבת שלום איז פסול לעדות, נאך א מענטש וואס איז פסול לעדות איז איינער וואס האט נישט קיין dignity, האט נישט קיין dignity אזוי ווי די גמרא זאגט האוכל בשוק דומה לכלב, איז און ער איז פסול לעדות, די גמרא זאגט דארט פסול לעדות, פארוואס? ווייל דו האסט נישט קיין dignity, איינער וואס האט נישט קיין dignity איז פסול לעדות, איינער וואס נעמט געלט פון א גוי, ער נעמט צדקה פון א גוי, איז פסול לעדות. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, אוכלי דבר אחר פסולין לעדות, הני מילי בפרהסיא, אבל בצנעה לא, אבער בצנעה פסל'ט עס אים נישט, meaning אויב ער נעמט די געלט בצנעה, דעמאלט זעה איך ער האט יא dignity, בפרהסיא נמי לא אמרן אלא דאפשר ליה לאתזוני בצנעה. און דאס אז בפרהסיא איז ער פסול איז אויך נאר אויב ער האט א option פון בצנעה, וקא מבזה נפשיה בפרהסיא, אבל לא אפשר ליה חיותיה, וואס זאל מען טון? איינער וואס האט נישט קיין ברויט צו עסן און די גוי געט אים, וואס זאל ער טון? ער זאל נישט נעמען? און ווען ער האט א option צו גיין דעמאלטס בצנעה און ער גייט בפרהסיא ביסטו גערעכט, אבער אויב ער האט נישט קיין option, מען רעדט דא אין front פון א דאס און דא באקומט ער געלט, וואס זאל ער טון? איז בסדר די גמרא פארשטייט. איז אמר ר' נחמן החשוד על העריות, איינער וואס איז חשוד על העריות כשר לעדות. פארוואס איז ער כשר לעדות? יעצט איי איז חשוד על העריות איז א גרויסע באלאגאן דא אין די ראשונים, רש"י און תוס', צו מען רעדט פון איינער וואס להדיא האט געטון א עבירה בעריות, וואס די איז אדער נישט. פארוואס פארוואס יא פארוואס נישט, איז פשט פארוואס נישט ווייל ס'איז א איסור אין די תורה. אבער ר' נחמן האלט ווילאנג ס'קומט נישט מיט געלט, אויב דיין פראבלעם איז איז א גרויסע מחלוקת, מ'גייט זען די מארגענדיגע דף, וואס וואס פסל'ט א עד? וואס פסל'ט א מענטש פאר עדות? סתם אז ער טוט עבירות, אדער דווקא אויב ער טוט עבירות האט צוטון מיט געלט? איז ר' נחמן לכאורה האלט. איז אויב ס'האט נישט מיט געלט איז ער כשר לעדות. איז אויב אזוי איז אפילו איינער וואס איז חשוד ממש על עריות איז נאך אלץ כשר לעדות. אמר רב ששת איך פארשטיי נישט אנא מורי רבניו ארבעים וכסף וכשר, מ'געט אים מלקות, ווי קען ער זיין כשר? יעצט וואס איז די ריף האט ער געהערט אז ער ענטפערט אים צוריק יצרו תקפו האט א גרויסע יצר הרע. מיין איך אזוי, ווען איינער האט א יצר הרע וואס האט מיט געלט איז קען איך דיך טראסטן, אבער אויב איינער האט א יצר הרע און האט א גרויסע יצר הרע וואס זאל מען טון? האט האט מיין איך, דאס אז ער האט א יצר הרע מיינט נישט אז ער איז נישט קיין trustable, מען קען אים טראסטן, ער טוט, ער איז נישט קיין גנב, האט א יצר הרע, בסדר, שמעני. so זאכן וואס יצרו של אדם תקפו איז חלילה עס איז נישט מותר, עס איז נישט גארנישט, און ער באקומט מלקות און פעטש, אבער מיט דעם אלעם צו זאגן אז מען קען אים נישט טראסטן דאס איז עפעס אנדערש. אמר רבא במודה רב נחמן לענין עדות אשה שהוא פסול. איינער וואס איז חשוד על עריות ווען עס קומט צו עדות אשה עד כאן. פארוואס? ווייל ער איז חשוד על עריות. און ער קען באשטיין אז די פרוי זאל זיין א גרושה ווייל ער האט דאך ווייל ער איז דאך חשוד אויף דעם ענין. אמר רבינא ואיתימא רב פפא לא אמרן אלא לאפוקי דאס איז נאר פאר א גט. אבער לעילה וועט ער זיין כשר. לית לן בה. אפילו איינער וואס איז חשוד על עריות איז פאר קידושין ווען מאכט עס אים נאר אסור איז דאס איז יא. זאג מיר פשיטא. ניין, מהו דתימא עדיפא ליה דכתיב מים גנובים ימתקו. קען זיין אז אזא מין גרויסע רשע אז ער האט געמאכט ליגנט ער וויל די מים גנובים אז מען זאל עסטעבלישן די פרוי איז אשת איש און נאכדעם זאל קענען טון עבירות. אמר עד כאן. איז קא משמע לן. מכאן בגאי מוח שכיח אליי. אז אויב אויב פיין. אז אויב ס'איז דא בהיתר, יא. איז פיין. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן, גנב ניסן וגנב תשרי דלא שמיה גנב. איינער וואס גנב'עט אין ניסן און אין תשרי הייסט קיין גנב. יעצט פארשטייט זיך ס'נישט קיין היתר צו גנב'ענען ניסן און תשרי. וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא, הני מילי באריסא ובדבר מועט ובדבר שנגמרה מלאכתו. דאס מיינט, א א אריס איז איינער וואס א sharecropper, ער ארבעט ביי יענעם אין פעלד. למחצה שליש לרביע. so איך ארבעט, איך האב געארבעט א יאר צייט, איך באקום א דריטל. so יעצט איז די season וואס מען ענדיגט די, וואס מען באקומט באצאלט, איז די season וואס איז דא אלע פירות, איז דעמאלטס האב איך גענומען אביסל עקסטער, בדבר שנגמרה מלאכתו, דבר מועט, און איך בין א אריס, ס'איז דא דא דריי תנאים, בדבר שנגמרה מלאכתו, ביי א אריס, און ביי און א דבר מועט. אין אזא case איז ער זיך מורה היתר. again, by the way, דאס איז א ריזיגע יסוד דא אין די גאנצע סוגיא. עדות, אין די case וואס אונז זוכן מיר דא איז איינער וואס מען קען נישט טראסטן. איינער וואס איז זיך מורה היתר בעצם קען איך טראסטן, בגדול, meaning ס'ווענדט זיך ווען. אבער איינער וואס איז זיך מורה היתר פשט ער איז נישט קיין שלעכטע מענטש. איינער וואס האט א justification פאר וואס ער טוט, עס האט א justification וואס ער טוט, איז בסדר, איז דעמאלטס לאו דווקא ווערט ער פסול לעדות. איז ממילא א אריס בדבר מועט, בדבר שנגמרה מלאכתו, בניסן ותשרי, איז דעמאלטס איז איז דעמאלטס האט ער גענוג מורה היתר ווי שווערע ארבעט וואס ער רעדט זיך איין ער מעג און וועגן דעם איז דאס. און זאגט די גמרא אחרי דרב זביד, חד גנב קמא דשערי ופסליה וחד גנב קמא דבירא דהאיני ופסליה. זיי האבן גענומען קליינע זאכן און דבר מועט איז נישט גענוג, ווייל זיין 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 ארבעטארער פון רב זביד, איינער געגנבעט אביסל שעורים, איינער געגנבעט אביסל קטניות, און נאך אלץ האט ער זיי גע'פסל'ט ווייל ס'איז נישט געווען מיט א מורה היתירה. די ווארט איז נישט אז איינער וואס גנב'ט א שווה, איינער וואס גנב'ט א שווה פרוטה איז א גזלן און זיי פסל'ן מדאורייתא, נאר איינער וואס האט א מורה היתר, אה דאס איז עפעס אנדערש שוין אפילו ביי איסור דאורייתא, ווייל איינער וואס איז מורה היתר זאג איך אז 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 ער לאו דווקא א חשוד. הנק ברוה. דקבר נפשיה ביום טוב ראשון של עצרת. so ס'איז געווען מענטשן וואס האבן קובר געווען מתים אויף די ערשטע טאג פון שבועות. שמעתינהו רב פפא פסלינהו לעדות. רב פפא האט געזאגט וואס איז א מלאכה, ס'איז א מלאכה דאורייתא, מ'טאר נישט, ס'איז חורש, מאכן א קבר דאס איז איסור דאורייתא. אבער ואכשרינהו רב הונא בריה דרב יהושע. רב הונא בריה דרב יהושע האט געזאגט ס'איז כשר, אמר רב פפא רשעים נינהו. כ'פארשטיי נישט וואס דו מיינסט, רשעים זענען עובר געווען א לאו, מ'קען, ס'איז ממש א לאו אין די תורה, ס'איז געפערליך, ס'איז חורש אב מלאכה. סברי מצוה קא עבדי. זאגט ער ניין, זיי מיינען זיי טוען א מצוה, און אויב זיי מיינען זיי טוען א מצוה דאס איז די יסוד פון פריער, ס'האט נישט מיט די עבירה, ס'האט מיט וואס ער מיינט, פארוואס? ווייל איך וויל וויסן צו ער איז א trustworthy מענטש, און אויב ער איז זיך מורה היתר און ער זאגט אז ער מעג, איז אויב זיי זאגט איר וואו משמתין לך אז ער געלייגט אין חרם, זיי מיינען נאך אלץ א מצוה, מען לייגט מען לייגט עפעס מענטשן אין חרם פאר טון מצוות, זאגט ער ניין, סברי כפרה קא עבדי לרבנן, די רבנן ווילן אז נישט נאר אונז האבן געטון אזא גרויסע מצוה, די רבנן ווילן אונז זאל מען אפקומען אונזער קליינע עבירה פון דוחה שבת, יום טוב, אונז זאל מען אפקומען מיט דעם אויכעט. איז וועגן דעם מאכן אונז די רבנן א שמתא, אבער בעצם אונז האבן געטון א מצוה און וועגן דעם האבן אונז עס געמעגט טון און קען.